sut mae wedi tynnu cymryd fathau a dynnu'r linell mewn a fydd yn cadw'r hyn, ond mae'n siŵr yn yr ail res yn y cefn. A mae'r enwe a'r gwyneb e yn nawgrymu, mae'r just yr un teuluol ag oedd yn ennill. Mae'n edrych debyg bod bwyn a bwyn yn cael bore bach da iawn yma, dydyn nhw? Brito teip o'n i fel mae'n lycio hefyd bod nhw yn dydyn. Ond edrych. Ond mae'n dangos bod gen nhw stamp ar y sioe, dydy? O, di. Ydy, mae wedi gadael ail res allan. Mae'n tynnu i safon fewn yn yr rhai cyntaf yma. Canolbwyntio ar y 3-4 cyntaf yma, ydy? Ie. Dwi'n meddwl bod e'n licio'r heffer goch yn... Dwi'n meddwl bod yna... Ydy. Dydy'r... Well gen i'r un goch a dopi chwmffon yn cwyd. Ie. Ond ydy ddim quite wedi gorffen, ydy? Mae ychydig bach... Does am gymaint o gig an i, nagos? O, nagos. Na, dwi'n meddwl bod yn newid i feddwl, ti'n iawn, mae fe. Mae di'n neud i benderfyniad? Benderfyniad. A gofrio yn mynd unwaith eto. A pwy sy'r... Pwy di'r cyntaf, dwi'n? Bowen a Bowen. Bowen a Bowen o... O Trallwm, gyntaf? Trallwm, ie. Bowen a Bowen yn ail. Ac yn ail, ie. A Telly Morgan's New Mills, y drenewydd yn drydydd. Ie, na ni gadarnhad. Na Bowen a Bowen yn cael bore na, me. Ynddo? Ydy? Yna Bowen a Bowen sy'n bob man, ma. Bobl tynnu lluniau, mae'n cael gwledd. Wrth gwrs, mae'r noddwyr. Mond yn deg. Mae llongyfyrchiadau mawr. Mae'r mynd yn dda. Mae bore yma yn y cilch y gwartheg i fenc. Ac ymledd i'r llygad. Ac yn codi safonau'r sioe, mae i'r entrychion chwarae teg.